5 munud o'r gêm wedi chwarae. Dylan Thomas ar gig gornel yn cael ei chwipio mewn ac i gefn y rwyd gan y capten Lewis Holmes ar ymwelwyr Dreigiau Baglan yn manteisio ar ddryswch amddiffynol gan Aberystwyth ar ymwelwyr sydd ar y blaen. Ricketts bel hir i gyfeiriad Mayemba. Nath o'n dda i gadw'r bel ar dir y chwarae yma o ffori. Ond yma le fan hyn i Zach Hartley ar y droed chwith cyfle am yr ergyd. O, na chi gol! Na chi gol gan Zach Hartley! 22 o funudau, dim gobaith o gwbl i Matthew Stanton oedd fel delw ar ei linell golwr Dreigiau Baglan. Dyma Ben Davies i Aberystwyth. Hartley, bel rownd y gornel at star Mayemba mae o ffori yn y canol. Mayemba mynd amdani, bel y tasgu allan ag o ffori'n methu manteisio. Dihangfa i'r ymwelwyr. Downs. Holmes, dan bwysa. Mae Davies, da Mayemba. Alla gael ei ergyd i fewn a thwyn! Star Mayemba yn serenu go iawn. Mi drodd y naill ffordd, mi drodd y ffordd arall. Ac efo munud a hanner o'r ail hanner wedi chwarae. Star Mayemba yn rhoi Aberystwyth ar y blaen. Parsons ar tafliad hir, Holmes oedd i fewn yna. Bel tatgall yna Dylan Thomas. Oedd honna ar y targed. Mi oedd angen yr arbediad gan Rhys Thompson. Thomas, bel rwnd y gornel, bel i gyfeiriad Randall yn cyrraedd y bel cyn y golwr. Ond ta beth i'r penderfyniad yn y fan yma, mae'n cerdyn coch i Rhys Thompson. Golwr Aberystwyth. Am lorio Tom Randall y tu allan i'r cwrt Cosby. Parsons, golwr yn ystyried dod yn dan i old ar piniad. Mae yna Gle Davies camgymeriad am gyfle. Am gyfle Connor Troy. Da ni di chwarae 5 munud dros y 90 a dyna'r cyfle i Dreigiau Baglan